Бүлүү улуун Сыдыбыл нэһилиэгэр бу аҕыйах сыллааҕыта 100 төбө симментал боруода ынах сүөһүнү аҕалан кэнники икки сылга сүөһү аһылыгын ыһыынан дьарыктаныы кэҥээтэ. Ол курдук бу күннэргэ бааһыналарга бурдук хомуура буолла. Симменталь боруода ынах сүөһү элбэх уонна хойуу үүттээҕинэн биллэр. Маннык 100 төбө ынах сүөһүнү Сыдыбыл нэһилиэгэр аҕалан саҥа тутуллубут хотон комплексыгар Ампаардаах хаһаайыстыба быйыл иккис кыһынын кыстатаары турар. Ол курдук боруода ынах сүөһү араас иҥэмтэлээх эбии аһылыкка наадыйар. Маныаха Сыдыбылга сүөһү аһылыгын ыһыыны быйыл кэҥэттилэр. Эбии силиэс дьаама оҥороннор уже үһүс дьаамаларын угаһыдьаллар. 120 гектар кормовой культураны уонна хүрбэ алтагааҕа бурдугу ыспыттара, ячмени. Боруобаҕа ячменинэн, бурдугунан дьарыгырбатахпыт ыраатта, хүрбэччэ сыл буолла диэххэ наада. Ампаардаах хаһаайыстыбатыгар быйылгаттан микробиолог идэлээх саҥа зоотехник кэлэн үлэлии сылдьар. Эдэр эрчимнээх Михаил Миронов аныгы технологияны туһанан сүөһү иитиитигэр саҥа сүүрээннэри туһанар былааннаах. Биһигини кытта Василий Иванович Аржаков диэн учуонай үлэлэһэн биһиги улахан көрдөрүүлээх урожай ыллыбыт. Там 130 центнер биир гааттан. Бу силоска биһиги үс закваска туттабыт. Биир биосип Новосибирскайдар кэннэрэ, Биотроф Санкт-Петербургдар кэннэрэ уонна биир экспериментальная закваска диэн. Ол мин бэйэм диссертационнай үлэм бэйэм оҥорон именно Саха сирин сырьеттан ылан оҥорбутум. Онтон уопсайынан биһиги хаһаайыстыбабыт маннык более маннык инновационный подход туһатыбыт үлэбитигэр. Быйылгы бурдук хомуурун эргэрбит техникатынан хомуйа сылдьаллар. Ол эрэн номнуо бу кыһалҕаны хаһаайыстыба салайааччыта быһааран, эһиилги кэлэр дьылтан үлэһиттэр саҥа техниканнан толору Бу хааччыллыахтара. эргэ баа комбайнна сылдьабыт Хелескэй бириэмэлээх прицепной комбайнынан Агроснаптан эмиэ комбайн аҕалынан иһэр. Бу күннэргэ кэлиэхтээх эһиилги үлэҕэ. Уонна улуус хаччытынан техникалыммыппыт, былырыын бэлэмнэнэммит быһыр оҥоһутугар ол курдук саҥа сеялканы ылбыппыт. Быйыл сайын Бүлүүгэ түспүт ардахтар от үлэтин атахтаппыт эбит буоллахтарына, туораахтаах культураҕа үчүгэй дьыл үүммүт. Онон сенаж итиэннэ сиилэс былаанын бүлүүлэр таһынан толоруохтара. Анна Васильева, Леонид Минкаров, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.